ini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom mawainang horas, selamat hari Minggu, salam jumpa kembali, salam sehat namanginang, salam sukacita. Di hari Minggu ini kiranya Manginang tetap semangat dan senantiasa dalam penyertaan kasih setia Tuhan. Mari sebelum kita mendengar firman Tuhan, kita menyanyikan buku ND nomor 121 ayat 1. Lukas 10 sada ayat 27 sahatu 20 Dina makatahon hatai ibana di pagugus sada parupuan siat tonga-tonga nina toropi masuarana ninna mamado ibana mertua mana manubuhon jalan apa bagoto alainin na ibana mah mertua ma akan naubiki hata ni dewata jala naupiopsa ima hata ni hata amangin salinari akamanginang mertua ma akan naubiki hata ni dewata jala naupiopsa dok ma amin. Baik Bapak Ibu Saudara-saudara, dua ayat yang menjadi renungan bagi kita di hari Minggu ini, ya, yang menjadi khotbah di gereja kita di HKBP secara khusus, ya. Dan mari boleh sejenak kita merenungkan firman Tuhan untuk kita hari ini, Bapak Ibu Saudara-saudara. Ya, sekali lagi, mertua ma akan naubigi hatani debata jala naupiopsa. Molo jolma mamereng itak ni di hasianganon alain go Tuhan Yesus adul ya siani molo parupuan ni di dok mertua ma parupuan na manubuhoko jalan apa bagoto tak salah padohane jalan disalahut Yesus padohane halai diarahut Yesus nasida sukacita yang luar biasa dalam hidup ini bukan hanya sebatas apa yang kita raih, kesuksesan yang kita capai, tetapi sukacita terbesar kita orang yang percaya kepada Yesus adalah berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta memeliharanya. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan ragu dalam kehidupanmu, dalam keseharianmu, berusahalah. Ya. Di gereja-gereja yang saya layani, saya selalu berkata berusahalah. Itu lebih baik daripada medele, daripada tidak sama sekali engkau melakukan firman Tuhan. Berusahalah. Selebihnya biarkan roh Tuhan yang menguatkanmu untuk melakukan firman Tuhan.
Akka dia do hasonangan ni akka nau bigihata ni dewata. Mangikut turpuk epistel di mingguta sadari onak kamanginang di si nonor pesal misara 10 sia ya sia 10 di panonor do di si rumang ni akka hasonangan ni jolma nau bigi jalan nau peop hata ni dewata. Maka sekali lagi Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan ragu, berusahalah untuk melakukan firman Tuhan dalam kehidupan. Asa nang dipangulut ta sigan upara be hatuaon ni las ni rohan yakan atoras be tidok amang nang didok panurat ni buku Yohanes ya. Odo las ni rohaku nobal kan molo hubigi diparangi honaka enakoku adigorani. Atong dohonot tama mertua ma akaina na manubuhon ya nakon nasai maka muluhon hati goran nasien dewata di pasu-pasu tu hatta mahangwamang ya. Sahalinai mertua dua kana tumangihon hata ni dewata jalan au biasa margugo hamu maka muluhon hata ni tu hatta margugo hami mangulahon hata ni tu hatta asarap terpasu-pasu kita salut. Tadi oma kamanginang buku de nomor 202 ya, nomor 202 ayat 6. Jala diramoti marohan ang pikiran muna iya sohasurahan sa roli haroron itu hatta Jesus Kristus si balway. Amen.